Mikaali, massakkunuku ukua sulerisut? Tassa ilinniartitsisut 12 Ilulissanninngaanneersut AJB-mi arfinillit, AMS-imiillu arfinillit maani pikkorissartippagut. Atuarfimmi eqqarsaarnermi badmintonimi ingerlatsinnaanissaminut Badminton Europe suleqatigalugu pikkorissarneq una ingerlapparput. Ippassaq ilinniartitsisut eqqarsaatittaminnut qanoq ingerlasinnaanersut pikkorissarfigaarput, tassanilu allartartaarluta tamatta aajukualu atuagat ippassaq atuagaarinikuusagut. Taakkua Badminton World Federationimingaanniit sanaajupput nunarsuaq tamakkerlugu atorlutik. Taakkualu teamimut ataatsimut naatsorsuussaapput. Teami ataaseq assigiinngitsunik periarfissaqarpoq suna sammineqarsinnaanersoq badmintonip iluani. Taakkualu teamit 21-aapput, 22-aapput. 22 tiimanni naleqquttut. Taavalu imannak aaqqissuunneqarnikuulluni. Saqqummieriarlutik badmintonimut tunngasinnaasut assigiinngitsut sammeriarlugit teknik, taktikkitaleriarlugit kissassernermut tamakkua tamarmik ilaallutik. Taakkualu teamit tamarmik videortaqarput. Videortaat tigunikuuagut imaluunniit ullumi tigussuugut. Aamma Badminton World Federation hjemmesideani aaneqarsinnaapput. Sammisassaq ataaseq, video ataaseq, suna samminiarneqarnersoq, sakkortusiniaruni imaluunniit sakkukilliniaruni, taavalu taakkua tamarmik pereerunik suna anguniarneqarsimanersoq teamit taassuma iluani aajukkua tamarmik allattoqqapput. Taamatut atuarfimmi ilinniartitsisunut sungiusaaneq sumut iluaqutaassava badmintonimi? Neriuppunga badmintonertartut amerlissasut, kisianni massakkut pingaarnerpaajuvoq atuarfimmi badmintonimut ajunngitsumik ingerlatsisinnaanermut sammisaqarsinnaassasoq. Makkua ilaat badmintonertarput, ilaat kitsiamik tigummiaqarnikuunngisaannarlutik maaniipput. Taamaallutik makkua atorlugit pikkorissarnerup iluani samminikuusagut atorlugit makkualu atortut video atuakkallu atorlugit eqqarsaatitsinermut badminton ingerlassinnaavaat ajunngitsumik. Ippassaq aallartikkatta ballonilerluta arsaq kitsialernata ingerlavugut, sumiluunniit taakkua ingerlassinnaapput tiimit siulliit sisamat. Netteqanngikkaluarluniluunniit hallimi silataaniikkaluaruniluunniit taakkua ingerlassinnaapput. Balancilu miloriuttariaaserlu, tiguseriaaserlu assigiinngitsut taakkua badmintonimi toqqaannartumik tunngaanngikkaluarlutik ingerlassinnaagamik. Allanik aamma atorsinnaapput. Kisianni massakkut badmintonimut tunnganerullutik massakkut ingerlatsivugut. Uani teknikkilu taktikkilu kingusinnerulaartukkut sammissapput. Ullaap tungaani droppillu tunumullu nettiminngaanniit patitsinerit massakkut serverlutik aallartipput. Ilai pikkorittorujuupput, ilai suli sungiusagissaapput, tassa taakkua ullumilu aqagulu taakkua inaartussaavagut. Atuartunut soorlu oqarnittut sumiikkaluarunilluunniit atorsinnaasaannik tunngaviusumik uani ilinniartippasi? Tassa ukua Badminton World Federation ukiut arlallit qaangiummata misissornikuuaat atuarfinni nunarsuaq tamakkerlugu qanoq badmintonimik pikkorissaatitsinermut periarfissaqarnersoq, tassanilu paasineqarpoq nunat amerlanerit badmintonimut tunngasunik atuagaateqanngitsut. Taakkualu taassumalu kingorna ukuninnga atuakkanik sananikuupput, taavalu pingaarnerpaamik Sydamerikakkunni Afrikamilu taakku ingerlassimallugit, kisianni paasineqarsimavoq nunat badmintonerfiusut aamma allat taakku atorfissaqartikkaat, taamaattumillu massakkut nunat assigiinngitsut 50 sinnerlugit ukua Shuttle Time ingerlappaat, massakkullu nunatsinni siullerpaamik una ingerlanneqarluni, neriuppugullu ukiup ingerlanerani aappaagulu aamma illoqarfiit allat angusinnaassallutik, ukua pikkorissaasut ilaat uanga angalaqatigiilluta ilinniartitsisut allat pikkorissarsinnaassallugu makkuninnga tuniorarlugit. Qanoq pissarsiaqarfigitigivaat ukua massakkut sungiusartut? Tassa nuannaartorujuupput, ippassaq ulloq takulaaraluarluni ajunngitsumik tiguneqarpoq, ullumi sanneqqakujuulluta maannarpugut. Ilaa badmintonertuunnginnami malugisimavaa qanoq nukiit allat atorsinnaanerlugit. aamma tigulluartorujuuaa ukua tiimimiit tiimimut assigiinngitsut periarfissasuunersut takoriaramikkit, qujasorujuupput taamani aaqqissuuseqataasinnaagatta. Tassa tiimiminni meeqqanut atuartitsinerminni, eqaarsaartitsinerminni atortassavaat. Tassa taanna siunertaavoq taakkununnga ilinniartitsisunut tunngavoq. Ukua klubbini sungiusaasunut aaqqissuussaanngilaq. Uani ilinniartitsisunut, tassa toqqaannarlugu ilinniartitsisunut una suliaagami. Klubbini suliaqartartut taakkua piffissami allani atuarfiup avataanut taakkua ingerlattarpagut nalinginnaasumik. Immaqa aamma klubbissinni atorsinnaassavatit. Tassa soorunami klubbimi ilai sungiusaasoreerami makkua ilinniakkatik ingerlateqqissuaat, kisianni aamma neriuppugut ilai badmintonertalerumaartut, soorunami aamma taanna siunertaqataavoq, kisianni siunertaa unaavoq atuarfimmi ilinniartitsisut badmintonimik ingerlatsisinnaanissaminnut sakkussaanik tuninissaat, qanoruna toqqissillutik badmintonimik ingerlatsisinnaallutik imminnut tatigalutik badminton suna takutikkusunnerlugu massakkut sakkussaqalernikuupput. Ilai badmintonertitsisarnikuunngitsut nalusarnikuuaat qanoq badminton atuarfimmi atorsinnaanerlugu, kisianni massakkut sakkussaanik tunioqarpugut. Una instruktørersi massakkut isigisarput suminngaanneerpoq? Tassa Hollandimi inuuvoq, Hollandimi pitsaanerpaani akuunikuuvoq ukiut arlallit matuma siorna Poul Erik Høyer unammisariallarmat unammisarnikuuai. Massakkullu Badminton Europemi siuarsaanermut ittuulluni massakkullu Danmarkimi najugaqarpoq, taamaattumik qallunaatut aamma oqaluttarpoq. Ukua pikkorissaanerini nalinginnaasumik Badminton Europe ingerlattagai nunani assigiinngitsuni katerisimaartitseriarlutik nunamut tassunga tikillutik pikkorissarneqartarput. Taamaattumik una allakajaatut ingerlavoq. Siorna misilillugu aallartitseriaraluaratta Litauenimut pikkorissaanermut, kisianni tuluttut ingerlariarami akunnattoorfigilaaratsigu aperinikuuagut maannartitsisinnaannginnersoq qallunaatut pikkorissaasinnaasumik. Taannalu ukioq ataaseq sinnilaarlugu ingerlariarluni massakkut aatsaat iluatsippoq. Kisianni massakkut takuarput aatsaannguaq ilinniartitsisoqatitit ilinniartikkitit. Una sungiusarnersoq qanoq ingerlava? Ilikkagaqarnartorujuuvoq, badmintonerneq ajoraluarpugut, taava aamma eqaarsaartarfitsinni eqaarsaartitsigaangatta badmintoni atorniajuipparput. Pissutigalugu ataasiinnarmik paaneqarami. Taava uani kursusernermi ilikkarpagut, paanerput ataasiinnaagaluartoq aamma atorluarneqarsinnaasut tamarmik. Ilikkakkanik ilikkarpugut. Soorlu sumut atorsinnaavisi? Ippassaq ilinniartitsisutut naammassivugut meeqqanut sungiusaasinnaaneq nalinginnaasumik atuartunut. Taava ullumikkut timersoqatigiiffinni ullumilu aqagulu sungiusaasinnaanngussuugut. Badmintonnernikuunat massakkut aatsaannguaq takuarput patitseriaatsit ilikkalereersimagit. Aamma immaqa badmintonimut soqutiginnilerputit. Tassa nuannertorujuuvoq, talinngulaaginnarnarami. Badmintonertarnikuuvunga inuusuttuararlunga sivikitsumik, kisianni pigereersimagakku aamma ajunngilaq. Atuartunut qanoq atussavisi? Tassa atorluassavarput, atorluartorujussuarput imaallaat ilikkakkagut ingerlateqqissuagut, sungiusaatsit assigiinngitsut ataasiinnarmilluunniit paaneqaraluarluta. Qujanaq. Massakkut badmintonertalersimasutut takuara, qanoq ippa? Aatsaavissuaq misilippara. Una sungiusaaneq qanoq ilinnut pissarsiffiua? Assorujuk paasisaqarpunga qanoq tigumminissaanut taavalu atii taava meeqqanut ilinniartitsissutigissallugu assut pikkorissivunga. Qanormi atussaviuk? Atuarfimmi. Atuartunut mikisunut klassi ataaseq. Qanoq kissasserneqartarneri taavalu suut pingaaruteqartut meeqqanut ilinniartitsissutigisinnaanngorpara. Siornatigut badmintoni atortarnikuuviuk meeqqanut sungiusaanermut? Soorunami misilinnikuuara nalunngisannguakka taamaallaat suunngitsuararannguaq atorlugu. Kisianni massakkut atuartut pikkorissorujunngortissinnaangunarpakka. So. Qujanaq, takanna ingerlaqqinnaat. Qujan. Jeroen van Dijk. Suminngaanneerpit? Hollandimeersuuvunga, kisianni Danmarkimi najugaqarpunga. Kursusertitsinerpit suna siunertarivaa? Annertuumik anguniagaqarpugut, tassa badmintonip atuarfimmi timersuutitut siuttunngortinneqarnissaa anguniagaqaarput. Taamaattumik taamatut Kalaallit Nunaanni kursusertitsivugut. Kattuffiup siulittaasuaniit paasitinneqarpunga nunarsuaq tamakkerlugu kursusit taamaattut ingerlanneqartut. Uanga Europami taamatut ingerlanneqartunut pisortaavunga, ilinniartitsisunut kursusit ingerlattarpagut, taamaasillutik atuartunut ilinniartitsisinnaalertillugit piareersartarpagut. Nunarsuaq tamakkerlugu badmintonertartut amerlinissaat anguniarparput. Maani kursusertitsinermi qanoq maanimiunut tiguneqarpa? Hvordan har jeres kursister? Ajunngitsumik ingerlavoq. Tamarmik ilinniartitsisuupput, pilersaarutit sukkasuumik paasisarpaat nuannisarlutillu. Sakkortuvoq issiaannarluni ingerlanneqannginnami assut aalasariaqarput. Ilai siornatigut badmintonertarnikuupput, ilaalli misilinikuunngisaannarput, ajornartorsiulaarput. Kisianni siuariartornissaminnut periarfissaqarput. Og det betyder, at kurset går meget hurtigt forbi. Kaali Otto, massakkut attaannguaq takuara. Immaqa ilinnut nutaajussinnaajunarpoq una. Aa, suu, tassunga tamarmi una nutaajuvoq. Massakkut una arsaq una qummukaarnerani piffissaqarluarutta katsiarput kaajallatsittarlugu timitsinnut. Taava uatsinnut paasinarsissaagami qummuunaarsimagutsigu taamaasinnaassavarput. Taava pukkinaarutsigu angumeerinngitsuussavarput. Qummuunaartussaagatsigu taamaattumik. Taamaasioqquat. Taamatut kursusernersi pissarsiffigilluarpiuk? Ilaana nuannerpoq. Ulluinnarni imatut eqqarsaatigineq ajukkagut eqqarsaartitsigaangatta. Paani ataasiinnaagaluartoq eqqarsaartarfeeratsinni atorluarsinnaavarput ikattorujunngorluta. Tassa atuartunut atortussaallugu taamatut massakkut kurser-. Suu, tassa. Taamatut ippassaq atuartuusaartippaatigut. Taava ullumikkut ilinniartitsisutut ingerlaaqqugut. Taava aqagu træneritut ingerlatissavarput. Badminton taamaattumik atuarfimmi meeqqanut atussallugu massakkut tunngaviusumik paasisaqarlutit atussuviuk aamma siunissami? Tassa suu siunissami atussuarput. Taanna siunertaralugu kursusertitaavugut. Aamma ukua pikkorissaasorput Hollandimiugami taava peqatigiiffiugami Europami assigiinngitsunik taavalu Kinakkunni pikkorissaasarsimapput taamatut. Una siunertaralugu badmintoni atuarfimmi timersuut qanoq populæriunerpaatut anguniarlugu taamatut siunertaralugu kursusertitsisaratta ajorput. Taava illit sumut atussuviuk? Eqqarsaartitsininnut soorunalimi atussavara. Taavalu soorunalimi ulluinnarni badmintonerneq ajoraluarlunga angusakka annertunerussapput imaluunniit paasisakka badmintonimut. Badmintonertalissuit? Asuki qangali eqqarsaatigisarnikuuara kisianni piviusunngunngisaannarami. Qujanaq. Ilissilu. Flemming, badmintonertareerputit. Aap. Una massakkut kursernersi ilinnut qanoq atussuviuk siunissami? Tassa nalinginnaasumik meeqqat nukarlerpaat badmintonimi ilagisarpagut Emilialu. Taakkununnga atorluarsinnaavoq naleqquttorujuuvoq aallarterlaanut. Soorunami una atuarfimmut naatsorsuussaaneruvoq kisianni taakkununnga aamma atorluarsinnaavoq. Tassa ulluinnarni klubbimi aamma sungiusaanerni atorluarsinnaavutit? Ilaana assigiinngitsut qanoq taasarpaat anaaseriaatsit taakku atorluarneqarsinnaapput. Illit qanoq nammineq pissarsiffigaajuk una? Tassa ilikkagaqartorujuuvugut, iluaqutigigamiuk aamma videoklippiaqqanik aamma piortoratta. Tuluttut tamarmik allaqqagamik uangalu tuluttut pitsaavallaarnanga kisianni assitaani takusinnaallugit qanoq uku isiortut. Taakku tulleriiaaqaqqinnaarlugit tamaasa immiutereersimagamikkit iluartorujuuvoq taannartaa. Sumut atussuviuk taava siunissami? Tassa meeqqanut atussavara. Atuartunullu. Atuartunullu. Suu. Atuartut badmintoneriaraangata taava tassa taakkununnga atortassuarama. Nuannar. Illillu. Tassalu taanna Paapi. Paapi tamassa. Tuppaa. Aluukkut. Oqaluttuassanik ulikkaarpunga. Siullermik. Savalimmiorsuinngooq marluk utoqqarsuit aalisariarlutik aallarsimapput ipuinnartorsuullutik. Pisimapput, pisimapput. Saarulliittorujuusimagamik saarullissuarnik angisoorujunnik. Taava aapparsuata saarulli amuniarlugu quersoriarsimagami kigutaasarsuani imaanut kiveqqinnaarlugu. Tassa soqutigisimanngilara aapparsuat aalisarlutik, aalisarlutik. Taamaalluni saarullissimagamik angisoorujummik tigoriarlugu, qaqorlueriarlugu, kigutaasani peeriarlugit aapparsuani oqarfigisimavaa: Aa, takkua uku uuma saarullissuup kigutaasatik iisimasorsuugai. Tunniullugillu. Aapparsuata qujarunnermut imaani errortuussapajoriarlugit ateriaraluarsimagamigit oqarsimavoq: Aa, taakkua uagut piginngilakka, allarsuit uku imaanullu ingillugit. Tamarsuarmi soqaatit tassa angerlarsimapput. Tassa siulleq. Aamma taamaalluni niviarsiarakkit sisamani avatitsinni qeqertat inulli ilaaniittut qissasersimavoq. Aanakassanga pisiniunniarpara, juullilersoq. Ataataata tusaakatakkamiuk Aasiannut aquuteralammik aanakassanik juullimi pisiniullugu. Tassa pisiniarfiit ilaanni parpuutaamik pisiniarsimavoq marrannguaq annaassisup inunngortoq. Eqqaani savannguit, tamakku savaarannguit taamaattoq porcelæninnguaq. Taava angerlaramik orpiliarsimapput taakku ilaqutariinnguit puiaallutik pereeramik. Taassuma niviarsiaqqat immaqa illortaavata angerlaramik aanakassanik aperisimagamiuk sumi illortaaminik tunitissimanersoq. Aamma oqarsimagami: Aanakassaaq, Maaliannguakkunni sumi tunitippit? Aanakassaaq taanna akunnattuunngilluni akisimagamiuk: Kinakasiunerput iistertoq. Annaassisunnguaq inunngortoq. Aamma tassa tasamanimia qeqertat avalliit ilaanni inulinni ilaqutariit aavarsimapput immaqa Nassuttuumut. Pisimapput tassa nulia ingaaqqamut neqiliorsimagami tuttut neqaanik uini tikissimasoq. Ersitorujuusimagami nulia teriannissanut. Nungunnagit tupiup silataanut ilisimagamigit unnukkut ernera tikikkami immaqa nunngutaarsimagamigit ataatani sinittoq. Taava ullaakkut pisunniarluni taanna ittuat iterluni tupiup umianut imaalilluni taanna ingaarannguaq kaattorsimagami sunaaffa unnuama nulia ersinermut teriannissanut taanna ingaarannguaq tigoriarlugu anarfigisimagamiuk. Tarrua taanna. Uiata iterluni eqqaasimanngilaa ippassaami nuliami ingammisa sinninngui. Tassa taqqamunga kaatukuttooriarluni, tiguseriarluni, tamussaraluarlunilu oqarsimagami: Kinaana ingaaqqamut anarami? Tassa tamassa ilai. Anarniarinasi ilissi ingaaqqamut. Taamaalluni aamma ilinniartitsisut ilaat tusaasuisaaraluaruma ajunngilaq ilaa. Ullumikkut tusaasuineq imminut akilersinnaanngilaq. Hans Møller. ilinniartitsisuulluni Kangaatsiami atuartittarsimagamigit meeqqat minnerninngaanniit annernut Biibilimik. Tassa quppertissimavaa taanna Annaasisunnguup immaqa inunngorfia Jerusalem bykort, illoqarfiup kortia. Tassani imaat. Tamakkununnga nukappiararsuit ilaata isiginnaakutsooriarlugu taanna korti. Taanna ilinniartitsisuni saassimagamiuk Hans Muraria naakangaattaaq. Aamma qanga Ilulissarmiut miseqqiortanngikkallarmata. Arnat ilaat tassa sulisartorsuit immaqa blokki sanagaat Qaqortut. Sulisartorsuit qallunaat tikillutik tassa tusaamanersimavaat miserartortartut qallunaarsuit. Meeqqat tapattarallarmata. Tassa meeqqanik aneertut tamakku mikisuarsuit takanunga sulisartut akornanni pinnguartut igalaani ammariarlugu suaarsimavai: Kakkorsuit ingerlarniaratik kiinnarsuasi miseraannarsuupput. Tapattorsuit. Taava kingorna anaanaata suliorniarlunilu immaqa nukappiaraatimi arlaat saniliminnut atorniartissimagamiuk panikaassiamik. Taakkununnga panikaassiannguamik atornialaarit taassuma ittuata tusarsimagamigit ila suaartartut igalaakkut miseraannaarnerarlugit kiinaa. Iserami oqarsimavoq: Anaanaga panikaassiannguamik atukkilaarsiuk. Taassumagu ittuata akunnattuunngilaq miseqqiorunnaarniarsigooq. Ilulissarmiut siuligut aamma qangali massakkut toqoreersut aamma aliikkutassarpassuaqartarsimapput. Katsiugaluakkut Paavialu. Ataataa, Katsi ataataa qiussaajugami. Paavia ataataa seqinnisaaq. Pisiniarfissuup eqqaani kanani aneerlutik. Katsi tassani nikorfasoq Paavia tikissimavaa. Saassimavaa: Uummaa ilaa qiuvutit. Qiussaajornera ila. Taava Katsi akunnattuunngilluinnarluni akisimagamiuk Paavia: Seqinermi nuinngippat kissakkunnanngilaq. Naggataaq kingulliit, kingulliukkumaarpakka, paquminarnerulaartut marloriartussaagama. Taava una kingulliullugu. Tassa nukappiannguit ilaat Kunuupalaannguamik atilik takanani pisiniarfissuup eqqaani issiaartuartarami qanga. Suu saneqquttoq arnaq tassa mamanngua, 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 mamanngua. Taamaalluni niuertup qallunaap anaanaa utoqqarsuaq. Tassuuna ingerlasorsuaq immaqa jaappiarluni. Isigikuttooriarlugu. Mamakorsua, mamakorsua, mamakorsua. Tassaagallarli.